Dangaima dangaiphani simi chibrwi mwtai khlaijagwi phaimani tabukbo joto raida gosiwino bisi brum brum hohom dodom khlai palaijagwi tongo. Chibrwi mwtaino rwksawi hasteni joto lukurokno hamjakma khulumma yapharo Tripura Tiprasa amchai sak baithang naikoljak hangkor nokni bwkhaktwi. Tini hai kwthar sal jotoni bagwino kaham tongthun tei hamari tubuthun. Joto thukpalai chini yang bazar chicken sa. Chicken sa chini yang bazar chicken sa ni joto thukpalai. Chini tungbo mane somoi koi ni bagwi aswk time rwi maya ta. Joto thukpalai chini bo. 4000 tongo, 4110 taka tongo. Hingkai abono chwng jodi mankha khe chwng nog chwng khe tabuk phaiya phano mankha khe chwng online khe phano rohor nai. Jodi phai manya phano. Maya phano. Hingkai amount to borok kok ya, kok khe chwng chubai rwi mano, abo hai wngna nangnai. Chwng hai nugwi teibo 10-15 jon borok bwchakha khe wngya da tongba wngnai kintu khaina nangnai. Hingkai abono khailaina nangnai. Problem o kwlaikha ba tamo asoi bisoi mane lukurok bo kisa sai manthung. Puila swkang mani hwnkhe je kisa kisa hamya chem chem wngwi tongmani hwnkhe 3 bosor wngkha. Hwnkhe 3 bosorni bisingo tabuk je hamya je himwi maya omo hai wngmani hwnkha hwnkhe 9 mas kai tongo. Hwnkha hwnkhe bwsakrok sao himwi maya wngo, wngkha je bwsak je jora jora tongo abo jotono romwi phuliwi hai phio. Hwnkha hwnkhe mairok chakha hwnkhe bwsak pura chukti phulio, sas kosto wngkha. Hwnkha hwnkhe bini mane saichung saichung o twi rok haino romwi hai phio, bokhorok bising bising rok haino chung chung khe romwi hai phio ta. Hwnkha hwnkhe himrogwi maya hwnkhe chawi bo maya buino tukcha rwnani, hwnkhe buino tukurinani atwi hai mamang ta. Hwnkha hwnkhe tabuk borok doctor naijakmani bo chwng GB o narwkjakliya, baire o thangdi hinwi sajago. Tabuk wngkha. Phatar haste o thangdi hinwi sakha ta. Tabuk sai jotoi mane bui tei chubanai rok phaikha nono? Phaima to phaino tongo. Kaisa kainwi phaikha ta na? Samya kotha. Tei doctor rok nini rog ni bumung rok kunu sai da rok nono? Sai nukha. SLE lupus. SLE. Hingke nwng koita jaga doctor naijakha sa mwnai? Ang oro simi no naijakgo. GB o simi no naijago na? Hingke GB ni simi direct sai rikha phatar haste o naijakna nangkha hinwi na? O jaga o wngwlak hinwi sao ta. Ano koi din dhori bithi mung chaya wng tong tabuk? Tabuk bo hingkha khe 10 day rok wngkha. Oh. Tabuk lukurokno tam sanani muchung nwng kisa sadi. Abono ang lukurokno koinani muchungo. Ano bo kisa ani je hamya wngwi tongmani ang bo kisa se hamwi tongmano hinwi ang lukurokni thani chubachu sano. Ano bo please help khaijabaidi kisa jotoni thani ang lukurokni thani ang chubachu sanjao, please ano kisa help khlaijadi. Ani sak belai bariwi ang bithi rok ma chaya wng tongkha tei Tripura o bo ani bithi manthokya wngmani bagwi belai no kosto wngwi tongo, sas kosto wngo, langma rok hai maya belai kosto wngwi haino kwlaiwi ma tongo. Abono ang koinani muchungo. Ang ani bwsani bagwi lukurok jotono koisu. Kisa chuba bai thangna. Talang khasa jaga nugwi, jaga khulugwi, musuk musi phalai, nai nai khe koi. Abo tono hospital o hamya, borok baira thani so. Tang bai 9 mas choli kha. Nogo bai chong. Nogo ma tongya, ma chaya. Ati ma. Abono mwtai bo khaikha, atai bo khaikha. Doctor bo nai sulaikha. Chini Debbarma ni tongmung ba. Mwtai atai khaikha. Hamya. Beta khai doctor rok sao. Baira thangdi. Oro chwng narwk manglakha. Hamya chwng oro. Borok je bong pali sa thangdi doctor. Jaga jomin rok khe phalbai khe ta naio. Kolok lai ang khe. Jaga phalkha, musugo phalkha. Abo khe tai, tei lugo bo kisa misa chubakha, parani. Kamini lugo bo chubakha. Hwnkhe tabuk yong bwrwi lukurokno tamo sana muchung? Ang lukurokno abono koi khe ma. Abo yakung romya, ang yak se romya. Ang kisa, ang bwsano hamjakna bagwi ang jotono no koimung sano kisa chuba bai khe hinwi. Ang jotono khulumwi. Ang bwsano tei waisa borok khai mano hwnwi ang khao chongwi tongo. Bini lekha pora paijak, ahano bini ses wngwi tongo. Bai khe hamwi mano aboni saka. Nukhungno kok. Chwng tabuk phaijak mwnai Hasina ni nogo, nungkho yang Telamura digi o. Hwnkhe chwng bono kisa misa phano rwui chubanani bagwi chwng phaijak. Ang chwng chubama haino ang naio ki chini je Tiprasa tongnairok, je borom borom tongnairok, kha gwnang Tiprasarok, chwng chubama haino norokbo kisa misa chubai rwkha hwnkhe borok teisa phan ragwi bwchai mannai. Bong poribar ekdom chukya wng tongkha. Chwng pal khe miliwi bongno agugwi rohorkha hwnkhe se chwngno nukte nuk teibo omo hai khe aguk lainani. Hwnkhe chwng masano masa help khailai khe hwnkhe se chini Tiprasa bwskango aguk manani. Hwnkhe chini Tiprasa rok khe kisa kwrwi jano. Hwnkhe kwrwi jano miliwi pal miliwi aguk nana. Hwnkhe aboni bagwino jotono ang request khaio ani through te ba chini wngkorong through te phano jotoni through te ang request khaio je Tiprasa rokno bebak chini mwnai Hasina no kisa chubana bagwi. Omo belai belai nangkukmani jorao kebo jodi bo bai bwchai maya hwnkhe bai khe wngnai. Chwng Tiprasa rokno ma bwcha laisinai, masa bai masa yak manjolaiwi.